حرکت. ساعت خوش. Añáráre fottí militariye jenosaid goijjé dé híinor fúañti hon accíl dé Mok. Mok sorkar, Mok pablik. Añáráre jenosaidor zor óiye dé tará. Ítaralla bóli añára jenosaid háiye dé. Maijjé dé tarár fute ziyé añáráre. Kissú maincé añárar hoór, Mogor hotá nohoiyó, ítarallá añárálloi mili, añáráttu mili táa foribó en hoór. Mor andazor mazé tuáñra biyái dola goró goi. Kiyá? Mor andazor mazé zaráttu Mogólloi mili táa forer, tuáñra biyái dola goró goi, tuáñttú uggúa ítarot dogói, ya ítarottú uggúa tuáñttú anó goi. Duní gór aduya maduya nafak ói zogói. Duní gór aduya maduya táiyore nafak ói zogói. Tuáñttú zudi mili táa foredde óile. Bóle kiyá? Hítara añáráre kiccú dibar nái. Nodibó bóliyoré hoói diyé, hóde añára fari dé, héddur din dé musolmanoré. Ítara hoddúr faribó dé MVC. Bas tái faribá dé. Tara kano mani. Bas tái faribá dé. CRPH hoódde muúntu háttar mazé, macót mazé añára ham gorí zair. Rohingyare hon assómot rakím diya. Hítara ya zudi añára eçe zudi CRPH or mazé burúm di fari, tóile Mogor kissú kélaiyóre, Mogor uottí kélaiyóre añárar koume CRPH or mazé zudi bála ekkán nam añárar sail gorí di faredde óile, goli zargoi dé óile úbedi íbar mazé, tóile añárar Mok hoñçibar zu asé dé. Zudi héçe gólai dibar kessú nái dé óile, añára óde thaimman tala ekké abbáre, ekké abbáre mariyóre zudi thaimman félai didde óile fítino añára rastat. Rohingya ókkol kemp furi zargoi. Kiyé hoódde ki geraimmaye zala dir, ar kiyé hoódde ki Rohingyar gór Rohingyaye zala dir. Dui dóilla hotá. Añára zettór no dekí fúnta hísafe geraimmaó hoói no fari, Rohingyao hoói no fari. Toi foriyar fuare, nizor fuare baijjaile foriyattú akol ó. Baijja haré foré dé, góror mazé gorba aiccé. Rohingya de añára éçe gorba aiccí dé. Bangladecór mazé añára ki aiccí dé? Gorba. Góror mazé gorba aiccí. Toi foriyar fuainde bicí cótani gorér. Cótani zettót gorér, góror fua uggúare dóri dóro gorí fiça uggúa dilé, bura óite, gura óite, gorba aiccé dé ítara ki ói zagói? Anto ói zagói, cótani ar no goré. Añára aiccí kemot, rifuzi, añárattú fucá horí nái, añára duniyair modot loiyóre, racon háiyóre solidde. Gorib de étalla, bicí gorib, háito nái. Toi héndilla ottór mazé Rohingyatté zudi Allar mazé diyé dé, lain dóijja cúnar duan, lak kuthi tikka hoóror duan, ekkán hotár hotá ar. Añára de góror fuaindóre fiça di, fororé akol diya foré. Hodún rifuzittí lain dóijja cúnar duan, lak kuthi tikka hoóror duan, malor duan, folanar duan, dosonar duan, kuthi kuthi thiañ zudi Rohingyar hodún rifuzir átot táile, iín honó sorkare bordac nogoré. Yián onoráttu ebarot mazé bolke tura bohút demak óiye, hé hísafe hoóidduwa. Demak tura bohút óiye dé étalla hoó zadde, yó noóile hoó nozaito. Kiyólla tura bohút óiye dé, fura diyettó sái gorí félaiyé, tóile yián buzá zadde ki demak óiye. Nizoré nize uggúa ottó aborot dekí añáráre kiyá fura dilo summa na. Rifuzi hodúnoré. Baindá gór, baindá lain gór, beggún thenjén sára feri, ene ikká ikká duñrí dañrí, ikká abbáre ikká abbáre mari solidde eçé. Duwa uggúa manúic zon mara foillé, duñra dara foillé, ikká te ite, itar fati aile uite duñrar, itar fati aile ite duñrar. E hát gana héen téen goillé gorér deriya. Eçé ki engori guñça kemp furi gelgói, summa na, thaçal furiyóre. Báfi saá foribó. Báfiyóre, kula hale milaiyóre, lof failam de. Rifuzittí thethe za ókkol, rifuzi mani óilde ki ekhottó ókkol, raiyot tákoinna ókkol. Ítarattú bothón sára, fiyus sára, rifuzi kiccú nái ítarattú. Rifuzit kiccú nái. Ínottú kiccú táiyo nofaré. Kiyá? Logor lobare zate miccári. Toi héndilla hodún maincótti zodi lain dóijja cúnar duan, lain dóijja hoóror duan, lain dóijja folana, lain dóijja dosana, Zaá asé eriya. Manúic de hom no, 810 miliyonor hom no, 810 lak manúic hoódde iín aitta uitta né. Toi héçe, fottí elakar mazé zagar bor zaga zudi einla doóñr dóra ókkol, tóile buzá foribó de ki añárar uore jinor nozor foijjé. Jinor, cótan iblicor nozor foijjé. Cótanor nam bóle 52 houwán asé. Cótannar maar nam bóle Nilbic. Cótannar nam Iblic. Dusára lomboror nam bóle Hóbis. Toi héndilla nam 11wán no 12wán asé cóitanor nam. Tóile añárar uore Hóbisor nozor foijjé, Iblicor nozor foijjé, Nilbicor nozor foijjé. Kiyá? Añárar uore foijjé de no, hooror duanor uore foijjé de. Añárar uore foijjé de no, cúnar duanor uore foijjé de. Añárar uore foijjé de no, añárar solasolor uore foijjé de. Hétolla añárare fítino fura diyóre miskin banaiyé de. Acá gorír ainda zodi foicá táile yó ecób karbarottú basi táiba. Tóile faida óibo. Ítare giyé báiye hotá iíne en hoddé óile tuáñr nuksan ar óibo. Hín cis fiçótte ói giyé de híinore báfibolla muúnti zaiyóre tíya foribó. Toi akol yían estemal óibo. Amerikat uggúa Nesa kompani hoiyé de fúinno no hoó zani. Bái sáñt zodi fúinno de óile asmanor uzu tái tái manúic hodún uçé goi diya sanot za hoódde, e ki diya manúic kompani ibáre sanot za de kompani ibá. Ibáye zedún kompani ókkol fúçi zagói, ítarar maincóre beton diyóre raké 5 bosór. Héçe zibá za asé menejar asé, híbare raké, zibá CEC ola, demak ola uggúa raikké báfibolla híbare raké. Éilla e kompanir hoggúa maincóre ítara za asé raké. Ítarattú intarviu lode 5 bosór. Kompani ibár fúçi giyói de kompanir manúic, Nesa kompaniye raké duwa. Ítarattú intarviu lode ho bosór? 5 bosór. 5 bosór fán ítar beton soler, ítar ekkán guramikká pelin ó diye, pelin íyale górot zabi, bana tarár maincóre, estaf ókkolóre pelin diye de 5600-or uore, 6000 hañsá-hañsí. Pelin loi górot zabi, pelin loi aibi, eçé aiyóre uggúa intarviu dibi de. Bas. 5 bosór, 4 bosór intarviu lode, ham nái tor, intarviu dibi de. Ki hoibi de, tor kompani keéngorí fúitte hoó. Tor ham ki accíl eçé, tor rul ki accíl. Kompani ibá fúitte kiyólla. Toi híin vidiu gorér, kiyólla fúitte de, karon ki? Eçé kosúri ki faiyé de, fúçi kiyá gelgói ibá? Ki dairektar saluk asé de, forisaluk zibá asé, híbar demak thík no accíl de, fool accíl de, náki buddí de ói asé, asodda zibá asé, náki ciyar bazar dóri no faitto de, náki tarár manúic ókkol thaimor uore hamot no aitó de, kiyólla? Bana híin fusár gorár mazé 5 bosór beton diyé de ítare. Pelin ó ekkán diyé górot zaibolla, daibolla. Híin kiyólla fusár goré de? Hítara furan hotá, añár o kompani fúçi giyói, tui añáre eçé aní intihan lor, maze maze beton dor. Kiyólla fusár goré de? Nizor guáiyo no fúçe fán. Nizor kompani zibá asé, híba ham ínottú basi táa fán, héçe no foregói fán, dhakka no há fán. Nesa kompani hoó de ibá. Iyá giyói de hórkot híinoré kiyál gorí, anewala thaimoró zodi kimot doódde óile, furi giyói kiyólla fuijjé de, zoli giyói kiyólla zoillé de, manúic mori giyói kiyólla moijjé de, dec báñgi giyói, dec totobor noór, añára eçé rifuzi asé, iínoré zodi fissá giyói de, híinoré zodi báfoódde óile, anewala zindigir kimot óibo. Ab zodi uín no báfor, cúnar duan edde hooror duan tak tak, torharir duan edde saár duan dicár dicár bañdí bañdíyoré, garí gura loi lainot diyóre, héngorí zodi nizor decór dór gorí solódde óile fítino furat dibo. Kiyá? Jinnator nozor asé. Cóitanor nam, cóitanor, Iblic, Nilbic, Hóbis, iín bekkúnor nozor asé eçé. Fítino fura dibo. Abbar yían goródde óile. Étalla foicá asé, decólla hóssa goró. Tuñí zibálla goró, goró. Foicá asé, koumolla hóssa goró. Thaim thaite añçó, cómbotti thaite baçó. Faidat. Hétolla híyan bicí zorurot fottí báiyaindólla. Golot cólot buzíyoré, ítare ki báiye keñça tuáñr zam maraiyé erai zaibói de hoói no fare né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.